Mi rumannan, amigunan, Kristu Hesus ta bai bini pronto. Hesus ta mas serka ku hopi di nos ta kere. Pero promé ku Hesus bin tin algu ta bai sosodé, e pueblo di Dios mester ta na altura di esaki, i mi rumannan nos mester konsientisá kada hende riba kara di tera pasobra e pueblo di Dios tin e mensahe ku tin ki spièrta e mundu. Promé ku Kristu bini, Satanas ta bai imitá binida di Hesus. E ta bini promé ku Kristu bini. Anto mi rumannan, e hendenan mester ta konsiente, e pueblo di Dios mester ta konsiente kiko ta e kosnan ku ta pasa ora e enemigu bini i kiko ta e kosnan ku ta pasa ora Kristu bini. Awe mèrdia Señor tin un mensahe. Di gran importancia pa cada un di nos. Mi rumannan, amigunan presente, awe merdia Señor ta bai tochi cu algun di nos su kerencianan cu ta bai sacudi nos. No prome cu bo sufura, prome cu bo shake busca manera pa rebelia, no rebelia. Dios a permití e Beibel den bo kas. Ta pa bo habié, pa bo wak kiko Dios ta bisa i pa wak loke ku bo ta kere ke ta kuadra ku e Palabra. Salbashon eternidat ta den drenta i bo salbashon ta den wega. I awe mainta nos ta bai papia. Señor a bisa I nos tin ki papia loke ku Señor a bisa. Un ta asuntu Polonius di, un ta asuntu ku Iglesia Adventista di, sino Dios a bisa pa medio di Su Palabra. Anto mi rumannan, si nos no yega ei, e evangelio lo no bai. A yega e ora, pasobra e kosnan ta serando, ta biniendo, e mundu aki ta engañá pa diabel, diabel a habri un abismo asina grandi pa lastra humanidat kompleto pa bai pèrdí. Pero Dios su evangelio ta e úniko medio pa spièrta i konsientisá i nos tin ki tuma un desishon. Kiko ta bai pasa? Mi rumannan, nos ta ban papia awe merdia. E tempu ya ta hechu. For di 2016, aña 2016, ya tur preparashon ta kasi kla. Nos ta 2018. I mi rumannan, e podernan grandi di tera ta moviendo di tal manera, mi rumannan, bou di engaño di e enemigu, ya, pasobra Dios ta bis'é, Lastrando humanidat na perdishon. Pero Dios su Palabra ta klara e kos, ta keda na abo, ta keda na ami, ku mi ta bira bai na Dios òf mi ta sigui riba e kaminda ku mi ta bai. Señor a bisa, e ta mustra nos akinanan, na momento ku e presidente Obama tabata sinta, nan a reuní ku tur e reinan di tera. E ta bisa akinanan, Ta nesesario pa imponé un nuevo ordo, órden mundial. Un órden internashonal no tin otro kaminda. Hopi hende ta gritando awe, Kiko ta pasando? Dikon tantu inmoralidatnan ta tumando kara riba kara di tera? Nos gobernantenan ta hasi nan firma nan komo lei. Nos ta mira aktonan di inmoral ta tuma lugar, ta wòrdu firmá pa nos gobernantenan. Dikon? Kiko ta pasando? Dios tin e kontesta. I Dios ta bisa nos, e tèst di meditashon, mi rumannan, akinan e ta papia di e rei di nòrt. E rei di nòrt, mi rumannan, akinanan, laga nos lesi. E ta bisa asina aki, E intenshon di e rei di nòrt, i e lo no hasi kaso di e Dios di su tatanan. E rei di nòrt asina fresku ku e ta bai su kaminda, e ta hasi kaso di e Dios di e tatanan ku ta di Abrahamnan, ya, Isaac, Mesak i Abednego, e ta hasi kaso di e Dios eterno. E ta hasi kaso di e Dios kreador. Si no e ta bisa nos akinanan, E lo no hasi kaso di e Dios di su tatanan, e deseo ni di e deseo di muhénan. Mi rumannan, ta p'esei kiko ta pasando akinanan pa nos kuminsá kapta ki di ken Dios ta papiando. E ta hasi kaso ni di e deseo di e muhénan. Kiko esei ta bisando? Ta p'esei nan tin nan ministernan, nan pastornan ku no ta kasa. Pa bo dirigí un iglesia, bo mester por dirigí bo hogar promé ku bo dirigí un iglesia. Dios no ta entra den Dios bruá. Anto Dios ta sigui bisa nos, Ni e lo no hasi kaso. Eh, eh. Sí, ni lo, e lo no hasi kaso di ningun otro dios. Pasobra e lo engrandesé su mes riba tur. Mi rumannan, segun ku nos ta kamna, nos ta mira e kosnan ta tumando lugar den nos bista. E ta engrandesé su mes riba tur. E ta sigui bisa nos. Al kontrario, e lo ora un Dios di fòrtinan, un Dios ku su tatanan no tabata konosé. E lo or'é ku oro, plata, piedranan kostoso i tesoronan. E ta sigui bisa nos, I e lo tuma akshon. E lo tuma akshon, Señor ta bisa, kontra e fòrtinan, e suidatnan di mas fuerte. Ya, mi rumannan, si nos studia Daniel kapítulo dos versíkulo diesun, nos ta mira kon el a basha e podernan di e suidatnan di mas fuerte ku tabata dominá, el a konkistá nan, awor aki te ta dominá. E rei di nòrt ta moviendo di tal manera astuto pero sabí. Anto Dios ta sigui bisa nos, Ku yudansa di un dios stranhero, e lo duna gran honor na esnan ku ta rekonosé i e lo hasi nan goberná riba hopi hende i e lo parti tera pa un preis. Esnan ku ta di akuerdo kuné, e ta honra nan. Esnan ku no ta di akuerdo kuné, bo ta den peliger. Pero Dios ta ku tur esnan ku ta konfia den dje. Anto Dios ta bai hasi un kos sumamente grandi den fin di tempu aki. Pero ora nos sigui kana, Jupiter, Na latin ta Lupiter. Ya, e ta e dios di ken? Di Roma. Mi ta gradisí Dios e sistema teknologia ku a avansá. E sistema teknologia ku a avansá, mi rumannan, si bo ke sa un kos, den un sekònde bo ta hasi tuk tuk tuk, e ta duna bo. E dios di Roma ta Lupiter. E dios di abo i ami mester ta e dios di e e palabra aki. E Dios Kreador, e Dios ku nos tin ke ador'é den spiritu i den bèrdat. Es desir, den spiritu i den bèrdat, mi no mester tin nada mi dilanti pa mi adorá e Dios aki. Pasobra Dios ta spiritu i mi tin ke ador'é den spiritu i den bèrdat. Pero e dios di Roma ta e dios Lupiter. Anto ken esei ta para p'e? Lucifer. Lucifer ta un ser vensí. Lucifer tin e mundu aki bou di engaño. E ta lastrando humanidat na perdishon. Anto ora nos sigui analisá, Señor ta bisa nos, Kiko e último gran aliansa? Nos ta mirando movementunan mundialmente ta bayendo suidat pa suidat, lugar pa lugar, pa firma akuerdonan, firma aliansanan. Kiko e gran aliansa lo trata di hasi ku henter humanidat? Hopi hende ta mira e kosnan aki komo algu sumamente. superficial, como algo sumamente normal. Mi rumannan, diabel, Satanas, ta lastrando humanidad na perdicion. Y si nos no predica e mensahenan aki, nos lo ta culpabel tambe. Pasobra e mensahenan aki ta despierta y concientisa hende p'e tuma un decision. Mi sa ke ta tochi kurason di hopi. Mi sa ke ta sakudí hopi kurason. Pero bo responsabilidat, mi responsabilidat, bai den e Skritura ku ta e Palabra di Dios, wak kiko Dios ta bisa bo. Mi no por trai rondó mas. Mi no por bira rondó. Pasobra Hesus a bisa, Bo ta skudriñá e Skrituranan? Ke men di, Pasobra den nan boso ta kere di tin bida eterna. Ta nan ta duna testimonio di mi. No e pastor ta duna testimonio di Hesus, e Skritura. Anto si bo no ke skudriñá e Skritura, bo ta den problema. Beibel, Señor a permitié drenta den kada kas. Ta pa bo por encontra cu Dios. Y ora nos sigui analisa Nuevo Orden Mundial, ya celebracion ya nos ta cerca un gran soño, ya no falta casi nada. Cu gozo nan ta celebra bou di un engaño. Y Dios ta sigui mustra nos. Organisacion Nacionnan Uní ta plania cita di pas cu lidernan religioso di mundu. Yama tur e lidernan religioso di mundu pa plania citanan di pas. Mi rumannan, si nos tin dos placa sinti, nos ta mira ki engañonan tin e mundu aki den dje. Y ora nos sigui analisa, Mi rumannan, sitanan di pas, ha? Multitut tin ki bai sigui e lider aki. Pero dikon bo ta papia asina? Dios ta papia. Si bo no ta dispuesto na papia loke ku Dios ta bisa, kue bo bultu bai bo kas numa. Pasobra ora bo yega bo kas i abri Beibel, bo ta haña pa skibí. No ta iglesia adventista ta bis'é, sino ta Dios ta bis'é. I ora nos sigui analisá religionnan mundial, un religion mundial, no importá kua Dios bo tin, basta esaki ta na kabes. Anto nos ta tuma e kosnan no sea normal. Nan a firma, kosnan ta tumando bista logar dilanti nos bista, pero e pueblo ta manera drumí. E kos ta biniendo, mi rumannan, anto e kos ta biniendo sumamente duro. Nos ta prepará? Un ta asuntu di spanta hende, ta asuntu ku bo tin ki bai konsagrá bo mes awor mas ku nunka. Pasobra Kristu ta biniendo. I Dios ta sigui mustra nos awe mèrdia. E kosnan ta bigando sumamente serio. For di momentu, tuma nota, for di momentu ku e poder aki a kuminsá ta kue tereno bèk, mundu su krisisnan ta birando pió, pasobra ta sakando Dios for di tur kos. E no ta sosediendo? E mundu aki, mi rumannan, ta bai sagudí di tal manera, si bo no den Cristo Hesus, si bo no ta den Cristo, mi rumannan, ay papá. Foi na ora ku e poder aki ta dominando, nan ta sakando Dios foi tur kos. Nos ta mira un bai aki. Mi sa ku mi ta bai terminá e tema aki awe. Dios permití ku mi por terminé si haña mas dia mes. I ora Dios ta sigui papia, Señor ta sigui bisa nos awe merdia. Vaticano i Organisacionnan Organisacionnan Nacion Uní kier tin un gobierno mundial. Hello. Nan ta casi alcans'é, pero nan lo no alcans'é. Pasobra mi Dios ta bisa mi den Daniel dos, Lo no tin un solo dominio hamas. Cristo ta drenta kibra e kosnan aki. Anto mi rumannan, Cristo ta den porta pa yega. Nan ta kasi alkans'é, pero nan lo no alkans'é, pasobra mi Dios ta na kontrol. I ora nos sigui analisá organisashonnan na Nashon Uní, Daniel di Revelashon ta papia di e dos podernan ku ta bai uni den fin di tempu. Ya nan ta uniendo, mi rumannan. Mi rumannan, e kos aki ta wantá dor di e angel di Revelashon shete ku a baha ku a bisa e kuater angelnan, No laga lòs. Te ora mi kaba seya e sirbidornan di Dios na nan frenta. Te cosa Dios tin asunto aki wantá pa causa di abo i ami, pasobra Dios ke seya nos promé. Na momento ku e angel kaba seya, e ta bai bek ariba. Ora e bai bek, e ta bisa ta kumplí. Ora e bisa, mi rumannan, Hesus ta stòp di mete na fabor di humanidat. Kon bo ta paga? Revelashon diestres ta presentá e union di dos gran reino. E union di dos gran reino. E ta sigui bisa, E bestia ku ta subi sali for di den laman ku ta para pa Roma, i e bestia ku ta subi sali for di den den tera ku ta para pa para pa Merka. Ya, nan lo dominá henter tera i lo forsa e marka di seis seis seis. Nan lo trata di mata nan. E kosnan ta serio. E kos ta sumamente serio. Tin almanan awe ku tin ki lanta purá bini na Kristu. Kos ta susediendo dilanti nos. Mundu ta gritando kiko ta pasando. Anto engañonan ta bin dilanti. Pero Skritura ta revelá tur kos. Anto ora nos sigui analisá, hopi ta puntrando, mi ta puntrando, bo ta puntrando bo mes, dikon tur e legalisacionnan di e kosnan inmoral ku gobièrnunan mundialmente kier legalisá i ta legalisá? Dikon? Kiko ta pasando? Kiko ta susediendo? E pueblo di Dios mester sa. Skritura ta revelá tur kos. Nos ta ban observa. Obama di no tin otro manera, no tin otro caminda, nuevo orden mundial, esey ta e solucion pa e mundo. Anto nos ta ban observa algun di e leynan cu a prepara pa drenta nuevo orden mundial. Ba kere cu ta por nada nan ke pasa nan e ley? Ku homber ku homber ke kasa, ku muher muher ke kasa. Ba kere ku ta por nada? Algun ta grita si ta Holanda, ta Holanda. Mi rumannan, e nuevo orden mundial ta hinkando tur kosnan straño den e kos aki. Nos ta bai mira dikon tambe. E reinan di tera ora nan reuni bou di e komando di e dios di e tera aki, Nan tin ki aseptá tur su inmoralidat. Pasobra Beibel ta bis'é. Dios ta bis'é. E kos ta kabando. E kos ta yegando. Bo solushon i mi solushon ta Kristu Hesus. Kore bin skonde bei dje brasanan di Kristu. I Dios a sigui bisa nos, Si bo papia kontra prizon, nan no por keda sin pas'é. No bai kana marcha bisa bo ta kontra dje kos ei. No mester. Bo responsabilidat, mi responsabilidat ta prediká e evangelio eterno. Ora e evangelio eterno wòrdu prediká na tur tribu, nashon i lenga, e ora e fin lo yega. Esei ta nos responsabilidat. Stòp di bringa kontra dje kosnan aki, pasobra bo no por paga nan. Alkaldesa lesbiana di Houston ordená pa sera e pastornan ku ta papia kontra e homoseksualidatnan. Hello. Hello. Nan a bisa nan Jesucristo a bin ta casi yega e fin di mundo. Suiza kier ya mi rumannan tin algun lugarnan cu a pasa cu nan ki peley. Ya kier legalisa relacion sexual entre tata y yu y entre hende cu bestia. Den mundo cu nos ta biba aki. Dikon? Kiko ta sucediendo? Kiko e gran aliansa lo trata di hasi ku henter humanidad? Revelacion 13, 16 ta bisa, skucha. I e ta hasi, i e ta hasi ku na tur, Chikitu i grandi, riku i pober, liber i esklabo, un marka ta wòrdu duná na nan man drechi òf na nan frenta. Na nan man drechi, na man di labor, trabou, bo ta bai haña un marka. Na bo frenta ta adorashon. Nan ta bai obligá mundu. Nan ta bai obligá abo i ami. Si bo no risibí e marka akí, bo ta den peliger. Pero, mi rumannan, si bo konosé Dios, bo ta skondé bou di e mannan di Dios, Dios lo proveé pa abo i ami. E ora ta yegando ku abo i ami mester ta manera Daniel, Mesak i Abednego. Nos mester ta manera e hòmbernan di Dios. Ku ta para p'e bèrdat, para p'e palabra i nada mas p'e palabra. Nos mester ta mas obedesido na Dios ku na hende. E ora ta yega. Anto mi rumannan, Dios ta sigui mustra nos awe mèrdia. Nan ta bai obligá bo, pasobra Dios ta bis'é, pa bo haña un marka na bo man drechi òf na bo frenta. E ta sigui bisa nos. I ku ningun hende. Abo tambe ta den tende? Ku ningun hende no por kumpra ni bende, ku eksepshon di esun ku tin e marka, e nòmber di e bestia òf e number di su nòmber. Hello. Tur e yunan di Dios ku tin multanan na banko, kuminsá hasi orashon. Bisa Dios duna bo e señal adekuá pa ora bo tin sali for nan, pa hink'é den e obra aki pa avanse di e obra. Pasobra e ora ta yega ku bo ta bai pèrdè òf bo ta ke someté bou di e marka di e bestia. Nos ta broma ku plaka, broma ku kos material, nos mester broma den Kristu. Nos mester montoná nos tesoro ariba. Esei incluidamente ku bo no tin ki biba ordená aki bou. Bo tin ki biba ordená, pero ta konsiente ku e kosnan aki ta bai wòrdu kitá un ora pa otro for di bo. Anto Dios ta sigui bisa nos. Ata sabiduria, Señor ta bisa. Ata sabiduria aki, Laga esun ku tin komprondementu kalkulá e number di e bestia, pasobra e number ta number di hende. I su number ta 666, 666. Pueblo di Dios, mi ta mira algun ta manda app di hendenan ku a prek 666. Ku hendenan ku ta stempel 666, diabel ta masha astuto. Nan ta buta 666 riba blekinan, hendenan, 666! Mi rumannan, un ta esei ta e mensahe siñansa. E kos ku Dios ke pa bo mira den 666, Señor ta bai hasibo komprendé awe. Stòp di manda e tipo appnan ei. Komprendé e mensahe ku Dios ta papia den su Skritura. Anto Dios ta bisa, Mi rumannan, e 666 tabata konosí pa e hendenan di antigwedat. Ya? E nòmber. E number aki originalmente tabata konosí pa e sarsedotenan di Babilonia. E number tabata grabá riba un amuleto protektor kontra e spiritunan malu i tabata wòrdu dediká na e dios Solo. E tabata wòrdu yamá Sigila Solis òf Seyo di e Solo. Anto kiko tabata pasa? E babilónikonan ya tabata dividí e shelu den 36 konstelashon i tabata skribí e numbernan di un te 36 di tal forma ku ora e suma di tal forma ku ora e suma e total Di e kolumnanan tur huntu e tabata resultá finalmente den e number 666. Kiko ke men di e dividí e shelu den 36 konstelashonnan? Mas ta gainan. Gruponan di strea. E ta bisa nos, konstelashon ta gruponan di streanan ku ta forma un figura, anto nan ta dun'é un nòmber. Manera e figura aki, ta kon nan ta yam'é? Leo, no? Gruponan di strea ku ta forma un figura, anto nan ta dun'é nòmber. Nan ta dividí e shelu den 36, un te 36. Nan a pone nan e numbernan di tal manera, anto mi rumannan, e numbernan di tal manera, ora bo bai konta nan, tur e ta sali 666. Den otro palabra, diabel ta deklarando ku e mundu aki ta di dje. Of no? Anto ora nos sigui skudriñá, ora nos sigui analisá, Señor ta mustra nos, e hendenan di antigwedat tabata kere den e influensia di e numbernan pa kosnan bon i pa kosnan malu. Ta dor di esei tin algun nòmber den arameo, hebreo, latin i griego ku ora bo buska nan numerashon ekivalente ta duna Komo resultado e number mágiko i protektor di 666. E gregonan tambe tabatin konosementu di e 666. Riba su mes e alfabet griego tin su numerashon ekivalente i algun nòmber ta suma 666. Por ehèmpel. Teitan na griego, e dios toro kolebra. Ora bo bai kont'é, e ta sali sei, sei, seis. Ora nos sigui analisá, Stur, Saturno, na arameo, e dios di skuridat, ya, ora bo bai kont'é, E ta sali seis seis seis. Kiko esaki ta bisa? Loke ku esaki ta bisa, impreshonante ta ku tur e nòmbernan aki tin di hasi ku ken? Satanas. Kende e Beibel ta yama e kolebra, e dios di skuridat. Ku e seis seis seis, Satanas ta primintí di protehá tur su siguidornan. Ta p'esei 666 ta bai wòrdu primí pa abo òf pa mi asept'é. Anto e ta den porta. E ta yegando riba nos. Nos no ta mirando ku nan ta moviendo tur negoshi, tur kos nan ta moviendo riba teknologia. Pa, pa, pa. Bo no sumi un ansha den e mundu, tur kosnan di mester hinka nan ayubou nan, luego mai pampel mes, tur kos tin bai den e forma ei. Hmm. Algun ta bisa koe loko. Pero Dios ta papia un palabra, bo salbashon i mi salbashon ta algu sumamente serio. I Dios a sigui bisa nos den e idioma latino, cual ta e idioma oficial di e iglesia na Roma. E numbernan latino original tin un balor cu ora conta nan tur huntu e ta suma e number. protector di maldad. 666. Un di e un di e títulonan ku e Papa ta karga den su mitra, den su pecha awor aki, aparentemente nan a kit'é ward'é. Ya? Na latin ta Vicarius Filii Dei. E vicario òf suplente di e Yu di Dios riba tera. Bo sa ki esei ke men? Bo sa kiko esei ta bisa mi? Bo sa kiko esei ta ke bisa bo? Ku e ta na lugá di Dios. E ta na lugá di Kristu. Anto algun hende bisa mi, si, pero bo no tin ke tene kuenta, ban ku kidou pa. Mi rumannan, e kos ta hechu, tende? Tur kos ta kla. E úniko kos ku ta pasando, e angel ku ta seyando, ta seyando e yunan di Dios. Momento ku e kaba, e ta bai bèk. Anto bo no sa, ni mi tampoko sa, ki ora e ta kaba. Ta p'esei e tempu ku nos ta biba aki, no ta tempu pa nos hasi wega. E kos ta birando serio. Pero Hesus ta bo salvaguardia. Konosementu di Dios ta bida eterna. I Dios ta sigui mustra nos awe mèrdia. Vicarius Filii Dei. Ora bo bai konta e numerashonnan aki, e ta sali 666. Ken a bis'é? Iglesia Adventista no, sino Dios. I Dios a sigui mustra nos. E 666 ta referí na algu òf na un hende ku a bai kontra Dios i ku ta sigui ketu bai kontra kontra Dios, kontra su pueblo i kontra e bèrdat. E 666 tin di haber ku un konflikto entre e adoradornan di Dios i e adoradornan di Satanas. Dus mester komprondé e number i e number di e bestia den un konteksto religioso. Nos ta komprondiendo, mi rumannan? Hopi hende ta tuma e kos hopi liviano. Ora e kos yega, si bo no ta prepará, no tin otro solushon, tende? Awor aki ta momento pa nos buska Dios mas ku nunka. Pasobra ainda nos por hañ'é. I Dios ta sigui bisa nos den Revelashon diesshete ku ken e poder religioso ku a persiguí e santunan i ku tambe a kambia e lei di Dios ta wòrdu kompará. Revelashon diesshete tres ta bisa, I el a hiba mi den spiritu, Juan ta bisa, den un desierto, i mi a mira un muher sintá riba un bestia koló skarlata, yen di nòmber di blasfemia, i e tabata tin shete kabes i dies kachu. E ta sigui bisa nos, I e muhé tabata bistí na? E muhé tabata bistí na? I na skarlata, i dòrná ku i piedra presioso i pèrla, i den su man tabata tin un kopa di oro yen di abominashonnan, i den e kos i di e kosnan impuru di su inmoralidat. Ken a bis'é? Ken a bis'é? Dios. Bo ta bai bo kas, bo ta habri Beibel, ta mesun kos ta para skibí, pasobra ta Dios ku ta papi'é. Anto ora nos sigui analisá, i na su frenta tabata tin un nòmber skibí, un misterio. Mi rumannan, hopi bia nos no ta para ketu na misterio. Tempu di mi di nèk awe mèrdia. I nos ta sigui bisa, Un misterio, e gran Babilonia, mama di prostitutanan. Hopi bia nos ta hasi énfasis riba e mama di e prostitutanan. Pero e ta sigui bisa nos, e tin un misterio, mama di prostitutanan i di abominashonnan di tera. Kiko ta e abominashonnan di tera? Tur ta revelá. Kiko ta e misterio? Tur ta revelá. Mi ta bai wak kon mi ta yega. E ta bistí na púrpura i skarlata. Ken a bis'é? Dios. Púrpura i skarlata. E ta dòrná ku plata, oro, pèrla presioso, piedranan presioso. Ken a bis'é? Ken a bis'é? Di ken Dios ta papia? Nos ta manera tin miedu di papia. Bo keda sin papia, Dios ta lanta otronan pa papia, anto bo ta den peliger. Pasobra ta shelu ku ta bis'é. Revelashon di Jesucristo. Ke men ta Hesus ku ta papi'é. Den su man tin un kopa di oro, yen di abominashonnan. Ken ta papi'é? Di ken Dios ta papia? Di kua reino? Ta Iglesia Adventista ta papi'é? E yunan di Dios ku ta den e reino ei mester sali afó. Bo responsabilidat ta skudriñá e Skritura. Hesus di, Boso ta skudriñá e Skrituranan, pasobra den nan boso ta kere di tin bida eterna, i ta nan ta duna testimonio di mi. Mi a mira e muhé. Den pasado el a sosodé. E ta biniendo bèk, bo tende? Mi a mira muhé burachi, e iglesia burachi di sanger di e santunan i di sanger di e testigunan di Hesus. Hello. E no ta burachi di alkòl, di biña, sino di sanger. Si bo para kontra dje, bo mester ta matá. Bo mester ta torturá. I nos tin su relato di historia ku a pasa den pasá. Anto e no ta bai kambia, tende? Revelashon di Jesucristo ta bis'é. I Dios ta sigui mustra nos. E santunan den pasado ku ta wòrdu persiguí pa e muher, e kachu, e gran prostituta. Cruelmente torturá. E prostituta tin un misterio. Mi ta ban relatá un dos di nan, pasobra un tempu yega laga mi. Mi tin gana di sigui. Un otro bia. Mi tin gana di pidi dia di mañan. Bo ta dispuesto na mi dia di mañan? Ku tur respet pa boso lider ansianonan. Bo ta dispuesto? Papia ku mi, mi rumannan. Pueblo di Dios, bo ta dispuesto pa reuni aki mañan? Lidernan, ansianonan, bo ta dispuesto na mi dia di mañan? Abli? No, no? Ok. Mi rumannan, laga mi relatá algun dje ministerionan pa mi terminá, mi ta respetá e tempu. E misterio. E prostituta tin un misterio. Skibí den su frenta. Hopi di nos no ta konsiente kiko ta pasando. Di unda e prostituta ta tuma e idea di tin un misterio? E enemigu semper a imitá òf falsifiká e kosnan di Dios. Ta pa e motibu ei ta eksistí dos tipo di misterio, e misterio di Dios i e misterio di Satanas. Di kiko e dos misterionan aki ta konsistí? E misterio di Dios. E ta bisa den Promé Timoteo tres dieseis, I indiskutiblemente e misterio di santidat ta grandi. Dios, Dios a wòrdu manifestá den karni. Algu. Bon por splik'é. Dios a manifestá den karni, a wòrdu hustifiká den e spiritu, a wòrdu mirá dor di angelnan, a wòrdu prediká entre e paganonan, mundu a kere den dje i el a wòrdu risibí ariba den gloria. E misterio di Dios e ta grandi. E misterio di e anticristo. Pasobra e misterio di e iniquedad ta obrando caba. Solamente esun cu ta stroba awor lo sigui haci asina te ora cu e wordo kita for di caminda. Contra kico e misterio di iniquedad ta opene su mes? Bisa mi ke poder cu ta moviendo cu ta asina ke ta haciendo. Kende ta opené i ta halsa su mes riba tur loke ta wòrdu yamá dios òf opheto di adorashon. En ta sosodiendo den nos bistanan? Nos no ta mir'é? Amigo Ana? Ken a bis'é? Dios. Dios no ta bai para e asuntu aki. Te na e momento ku e ora di par'é yega. Pero abo ku ta profetisá di ta pueblo di Dios mester ta konsiente di e kosnan aki i mester ta dispuesto na papia nan. Si bo no ke papia nan, Señor di e kobardenan ta pafó. Kiko ta e kosnan ku e muhé aki ta siña? I mama di ken e ta? E ta bisa, El a hiba mi den spiritu den un desierto, i mi a mira e muhé. Laga mi asesina aki. Ok. Ok. Wak kiko Dios ta bisa. I el a hiba mi den spiritu, den un desierto, i mi a mira un muhé sintá riba un bestia koló skarlata yen di nòmbernan di blasfemia, Dios a bisa. I e muhé tabata ta bistí na púrpura i skarlata, i dòrná ku oro i piedra presioso i pèrla. I den su man e tabata tin un kopa di oro yen di abominashonnan, Señor ta bisa, i di e kosnan impuru di su inmoralidat. Mi mente mester kuminsá flash. Segun ku e ta dominá, nos tin ki komprondé dikon e aktonan di inmoral ta wòrdu legalisá den lei. Pasobra ora mi bai di akuerdo kuné, e lokenan ku e bisa, mi mester bai di akuerdo ku nan. Òf no? I na su frente tabatin un nòmber skibí, un misterio, E gran Babilonia, mama di prostitutanan i di e abominashonnan di tera. E gran prostituta, meskos ku su yunan, a yena e mundu ku su abominashonnan, idolatria i siñansanan falsu. Por ehèmpel, e ministerio di inikidat, nan ta basta, pero mi ta dis highlight dos kosnan. Pa nos bai sera. Bo speransa i mi speransa ta konosé Kristu Hesus, konosé Dios i Hesukristu kende El a manda. Señor ta bisa, por ehèmpel, e ministerio di inikidat ta siña ku ateismo ta nenga e eksistensia di Dios. Ken a bin kuné? E gran prostituta ku tin e ministerio. Ateismo ta ninga existencia. E ta halsa su mes riba tur loke ku ta Dios. E abominacionnan ta e organisacionnan aki ku ta lanta pa kibra e berdad di Dios. Pa bai kontra e palabra di Dios. Pa filosofia e hende pa bai kontra e palabra di Dios. Pa kita Dios fe den kaminda. Anto ora nos sigui analisá e evolushon, e ministerio di inikidat ta siña ku ateismo ta ta ninga e eksistensia di Dios, e evolushon ta nenga e kreashon di Dios. Hello. E. Yuda mi ku e palabra ei. Nos gnostisismo ta nenga ku Dios a bira karni. E arian, si, korekto ta ninga ku Hesus ta Dios. Ministerio di inikidat. Den nos mundu, no? E ministerio di santidat ta siña ku Dios ta wòrdu manifestá den karni. E ministerio di inikidat, legalismo, ku nos ta salbá dor di nos obranan. Libertinahe, ku nos ta salbá sin nesesidat di obedesé e lei di Dios. Ministerio di inikidat ta siña predestinashon, ku Dios ya a skohe kaba esnan ku a ku lo salba i esnan ku lo bai pèrdí. Nan ta gañando e mundu, gañando abo i ami. Pero e ministerio di santidat di Dios, e di dos prinsipio di e ministerio di santidat ta e hustifikashon, el a wòrdu hustifiká den spiritu. No ta nada otro ku e idea ku nos tur a wòrdu pordoná pa e grasia di Dios por nada. Mi amigunan, tin mas pa bai, pero mi tin ki wanta kinan. Tin detayesnan, laga mi dis, bula esakinan numa. Mi ta bai wak kon ki dia mi por prediká bèk. Laga nos asesina aki. Laga mi asesina aki. Tin hopi kosnan ku nos mester sa. Mi ta kere ku nos ta bai sa nan tur. Laga nos asesina aki. E ta papia di e ministerio akinan. Esaki mi ke disrevel'é pa nos sa kiko ta pasando. Kon diabel tin organisacionnan religioso dominá. Anto nos ta mira el hopi ariba ariba. Nos ta mira e hopi normal. Kiko e palabra inikedad ta nifiká? Inikidat na griego ta keda anomia. Inikidat na griego ta anomia. A ta paga pa sin. Satanas tin e mundu religioso den su gara. Hesus ke libra abo i ami. Nomia ta lei. Den otro palabra bisa, inikedad ta kita lei, sin lei. Ta p'esei nan ta bisa ku lei no ta konta mas. Diabel su guera ta kontra lei fe den shelu. El a babia aki bou ku mesun strategia, religiosamente gañando masa. Pero e pueblo di Dios ta konsiente dje, mester ta konsiente dje realidatnan aki. Bo salbashon i mi salbashon ta Hesus. No simplemente bisa Hesus. Konosementu di Dios i Jesucristo. Konosé ke men di dediká tempu pa konosé. El a stima bo. Sí, el a stima mi. E siñansanan aki ta su siñansa, revelashon di Jesucristo ku Dios a dun'é. E mensahe tres angel ta e gritu duru ku mester bai den fin di tempu aki. Kon nos ta pará? Hesus ke ta bo Salbador. Di awor padilanti, kuminsá dediká tempu pa buska Dios mas djaserka. Esun ku buska mi di henter nan kurason, Señor di lo haña mi. Pasobra e mes ta revelá su mes na nan. Anto ora bo haña Hesus, mi rumannan ta asuntu para pa loke ku ta para skibí. Ku bon Dios por yuda nos. Ku bon Dios por bendishoná nos. Na es momento aki nos ta ban hasi un palabra di orashon. Laga nos rudia. Nos ta bai resa. Esun ku por hinka rudia ta hinka rudia. Nos ta ban resa. Pa Dios yuda kada un di nos, mi rumannan. E portanan ta serando. Nuevo orden mundial ta e ultimo intento ku nan ta bai trata na domina mundu, pero nan lo no alkans'é, pasobra Hesus ta bai drenta. Daniel ta bisa bo duidelijk. Nos ta bai na rodia pa asina nos resa. Nos Tata ku ta biba den alturanan di sielu, santifiká i glorifiká ta bo santu nòmber. Awe merdia, Señor, mi ta yama bo danki. Danki, Señor, pa bo presensia huntu ku nos. Tin kosnan, Señor, ku no ta fásil pa papia. Nan ta farfelu di bèrdat, pero ta abo ku ta bisa nan. Simpelmente, Señor, nos mester entregá nos mes den bo mannan pa nos por bira bo instrumento pa bo papia bo palabranan. Tata Santu, bo a papia ku e iglesia aki awe. Bo konosé kada mente ku ta aki den awe. Ta bo angel ta esun ku ta yegando na kada mente pa seya. Yuda kada un di nos pa nos mentenan por ta bon, pa nos kurasonnan por ta di akuerdo ku bo, Señor, pa e angel no pasa nos bai pa nos keda sin wòrdu seyá. Sino, Señor, pa nos ta bon ku bo i ta determiná i ta dispuesto pa papia loke ku abo ta bisa. Pasobra ta yega e ora ku tur ku ta stroba lo bo hala na un banda. Tata Santu, bendishoná e Iglesia Montaña aki. Laga ku kada un di nos ku ta aki awe, bo a yega na nos, bo a papia na nos, bo sabi kon nos a tuma e spièrtamentu, bo sabi, Señor, kon nos a asept'el. Seya tur loke ku ta di wòrdu seyá i prepará nos pa loke ku ta bini. Pasobra den Hesus nos tin e garantia i e protekshon di nos salbashon i eternidat. E enemigu por hasi kiko ku e ke, pero bo a duna nos e garantia. Mingel lo lamta, ku ta Hesus lo lamta pa defendé su yunan. Mi ta yama bo danki pa esaki. Danki pa Daniel 12 unu ku bo a pone e palabra aki den dje, Señor, pa duna nos e animo i e speransa, pa nos no tin miedu di loke ku ta bini, sino pa nos ta prepará pa loke ku ta bini, pa bo nòmber keda wòrdu halsá i glorifiká den e tempu ku nos ta drenta aki. Keda ku nos, i awor ku nos ta bai pa nos distinto kasnan, bai ku kada un di nos. I Tata Santu, habri e otro oportunidat pa asina, Señor, e mensahe aki por kontinuá. Mi ta roga Bo awe mèrdia i mi ta yama Bo danki. Mi ta entregá tur kos den Bo man, permití Bo boluntat sosodé. Den nòmber di Hesus. Amen.